Kouma zenes gagn lakaz? Enn zenes, li ena enn sertenn dezir, li ena enn sertenn panse pou li kapav progrese. Al lekol, fini lekol, li fer so letid, apre so letid, li pans pou li gagn travay, apre evantielman pou li marye, li fond enn fami. Me dan sa parkour la, li bizin lakaz pou li reste. Sa se ki bann zenes pe rode zordi zour. Me kouma eski azordi, kouma ou pe panse sa pe arive? Zot tou pe tase, pa pe kone ki pou kapav fer. E lasolision pou amene par nou reform nimero 52. Nou pou amenn enn sertenn sistem kot tou bann zenes pou ena laposibilite gagn so lakaz. Pa pou bizin al met lake ninport kot sa, dan biro, dan nanye. Zot pou gagn zot posibilite. Me ena kat kondision pou sa. E sa, mo le zot rapel sa bann kat kondision la. Nimero 1 kondision, zero garanti. Pena personn ki pou bizin met garanti. Deziem kondision, zero lintere. Personn napa pou bizin vini al pey lintere ziska ki, koumadir, ou rant dan laz de laretret. Nimero 3, napa pou bizin pran loan. Ena enn loan ki zot pou bizin pran pou zot gagn zot lakaz. E katriem, pena pou met depo. Ala kat kondision ki nou pe propoz a lazenes pou li kapav gagn lakaz. Montre mwa enn gouvernman pandan sa 55 bann ane la ki kapav vinn propoz sa a lazenes. Me aster kouma nou pou fer li? Build, operate, transfer. Nou pou invit bann investiser, bann dimoun ki pe anvi vinn investi dan Moris. Nou fer zot vini, right? Zot pou bann promoter imobilie osi, pran sa lakaz la pou nou. Zot build. Apre, pandan enn sertenn letan, zot pou oper li. Zot oper sa sistem la. E apre sa kantite letan la, zot pou transfer li a zot bann Morisien. Ki bann lavantaz ki nou ena lor enn build, operate, transfer? Kan operater pe investi, larzan pa sorti dan kas kontribiab. Nou pa pou bizin al piy Labank Moris pou tir kas pou kapav met dan sa proze la. E sirtou, kan kas la pe vini depi bann promoter, zot, zot pa pou bizin pran loan, zot MCIB pou res clear. Zot pa pou bizin angaz zot mem finansierman, koumadir, pou lor 15 an, 20 an, parski zot nom inn aparet kelkepar, loan napa pou kapav pran, ou pa pou kapav fer lezot progre. Kan nou dir ou reform, krwar nou, se bann veritab reform ki nou pe amene. E mo koz enn sel reform la, hein, zis nimero 52. Nou al enn tipe pli devan, nou dir koumsa, me kapav arive ki parfwa enn paran donn enn bout terin so zanfan. Oubien enn zenes inn marye, misie la, li gagn enn bon saler, madam la ena enn bout terin, e zot anvi rann zot lakaz pou zot mem. Sa osi, nou amenn enn solision pou sa. Pena okenn diskriminasion lor la. Seki nou pou fini par aboli, enn tax ki nou pou aboli de 1 % ki bann la pran lor sak loan ki zot donn nou, ziska 5 milion roupi, sa tax la nou pou aboli li pou tou bann zenes.